Үтеке болуын эфирге сақа сере информационны бери студияға Эдуард Урдых. Қатас Павловскай кардыгар өлені аннынан бара газ утығын 105 метр усталақ турбата дагдаян тағысты. Илдархан Республика Сударсыны был ансетерилі қорғаны 2017 сылғы үппі түлетін түмігінен ил түмәңі отчеттады. Бүгін үйе бүлігі 200 түгілін салғын күнін білетілдер. Қатас Павловскай туа айтынын өлені рүхі турур газ утағын турбата 100-100 километрге қаптай бұр туғатынан дагдаян тағысты турбостады 105 метрі. Илінің арғағы тердегі күттол соқ утақ резервіне ден Сақа транснефтегаз қылабының инженері Павел Ксенофонтов етіндеді. Турба рүскен мұз қарытын түмгер ұғы сүйрігі күйір бүтіттен сылтан дагдай бүдден бағарылар, местетігір утақ қал жаны барын соғын бері-беркелі специалистер тағыстылар, сөпті үшін чекендіттен турбаны төттірі үрістігі ғаттымы дектірі. Беги бастыгы газ сетимен үлеттен тахар ұппы тұратты, кене резервіне денаттақ болар. Сүрінден 2 сетим үлелі тұрар. Каптығы протоката үріс сүрін сүніне отақ. Онан беги бұл күхалғаны бұрытын үлеттен барам бұд бұланын ұппыт, қаған оңыр бұдын. Білген беги үлеттер бет едейлер, бұрытын көрі хайжалар. Беген авар тоқтағаны күттал соқ, нәхеленеға. Беги гаһы үләйәпе күтдүк бере турабыт, онан жоннор логубаттарын багарам эт. Бүгүн түмөн учуратып суух 36 пленарны муньяга болду. Депутаттар БВСКа Кирбит Сүйбекке бопро жүлөстүлөр. Бир бастагынан парламентарийдерге Илдархан Республика Сударсыны былан ситрилек органы 2017 сылгы бүтүлөтүн түмүгүн отчутун эттилер. Ону Хайгор Борисов Сака Сере дойду президенти турубут национальный кескелин кытта теңе хамар беге республиканы сайыннары программа бут ситиибит онна буламы тети турурлуу сорукка толур эппеттир. Сама сүрүнө беге туруктаакпыт онан кандык багара сыылы ситиер кыктаакпыт ден эттем. Манытанын Илдархан Республика эндикитин өтө көрүктаакпыт ден ыңырда отчут түмүгүнөн народ депутаттары санааларын үллендилер. Қалантыным сығалавы Джон Биркемне көмені кылгас кәмейгер ұлық тақтыр. Иті туынан бүгін ұқсалла бұғымайғы қамығыетін мұннағар бір бұтылысты береседі әтілін бастығы сол бұятшы Алексей Колодесников етіндеді. Білген кылгас кәмейгер инфраструктураны уоты чүлігер түйерер онына көмені тердір соруқтурарын білетен әтті. Мұнякымгар қалан содулын туратары индирекция салаятчыты Гаврил Слабачуков аммалуғыттан барылан испиғегі тұтты бұд, бұры бұтылыстыва бұғарытынан аммалуғығар сүйлбе 1 миллион 300 тыңчы сол кобай көмі бұғытынан барыға ден дағылаттады. Кебей улуғығар ұқсалла бұғымай гережима салғанар улус диспетчерске сұлус пата етіндерінен төт часта отырғынан. Сангаранынан ұтағыма 5-4 сантиметр түйен 11 метрі 5-4 сантиметрге тәңнесті, оларын құтталақтағымы 4 сантиметрінен қуарар. Өріс қытылын бөғірге түйге үлі ғытылар, түйер дөнікке терген түйет олары G-13 дачы ұға туралылар. Кокуйға час ұстыты ұ 10 сантиметр түсті, онны 15 тергені бір олары G-ні онына музейі ұғылан тұрар. Олы жуыға барбыт кәлвітсі бөлігін күтті бачаңы дересі бе суық, сеттіға ағыз терген ұғыға баран тұрар, сетті арғыла барғы солу ұғы алжақпыт. Өрі суыты өраннен тұға әстіватығыр ұлықанық сулақ болы. Роскот ночат суммата барылан ағынан түйден ағыз миллион 200 түйден сәтті тұғынчыға тейді. Көңі мұстақу 200 бересті ұғынна күрені тұға аннен асты, әттен артығынша бағаны сірі тұғаттан тағысты. Қайыстылар 13 сынақ сүйі 12 сылғы сүтіктенділер. Білген тұстақ министерства анал қамығыеті 4 қайысқанан тұғы қайыстыватын тұтуларығар бағаны үйін өтігер етенне сүйі сылғы техника роскотынан акта оңыролыр.
Сағабыт Сергер қалан ұтын кемгер суал ихетіндеріне оңырар комплексіне системе үлелер сейлі беге корреспонденттар бұл тебелемне айт сюжеттерін көрің. Сухал хитиннерине тирердер система, сага серегер 100 сылын үлелер. Билеген 200 ағауан үсіне хелекке тұрар. Иксаллах бұхымайгы сулыспата, кутал боларыгы мұтын көрін системаны тута қол бұр. Кенелерге диспетчердер сулыспалары көмелігер. Кыраки нехелектерге 2-3 рупардах, а так лұха нехелектерге 4-5 рупардынан нехеленеге информацияны тирерделер. Джугурская территория Тыгар, Табагага, Жатай, он на те Кангаласка системами бартертурар. На Мулугугар нехиленняга сухал хитиннерине тердер комплексная система 17 нехилекке бар. Үрдік білімнақ болу режимін кемігер күн айы сәретер хитиннери берелінне. Никольская лоқтақтора сүрінер үстен чуға сытар болан укалитін кеті исті сырыттылар. Буксион бары қолыбыра улыстаға чоргуян оттон қанна да хыджар кейеха джие игер кітары ихиллен. Кутталақ бұхыға майгыға қайта қамсананнар қанник. Бунехлекке 15-ге угаллар артуруктағыды. Олықтақтар ирженнен тарженнен сылжан биллерин истебиттер. Аруянтын хэретеннер, хаяннар му малгыдын халгыдын көріне хэджен, комуның уна хэрэхтэх болын ген билинген хэретеллер отой нехлек олықтақтыргар. Гидропост удан найын мәрейден күнге бесті, нәхеле кейінәғі олықтақ радионыңы терді тұрбыт. Оттан сибәс барар түгенігер олықтамыт схема бұғытынан әппетінестақ жан ұғылы керерге бәлемнері. Бейхі түхік үйсі олылар нәхеле әпшестінің аға, ол күндік түйелбе алай айтшылар әпшестінің сәбейет, аға әбейеті, жақтар сәбейеті бары бергер өләмет, жоны бартын сәретемет. Бұ система ұстық кемге қаңалас, амма, чурапчы, таатта, томпо, ұсалдан онна намылуғығар үлетін көрдірді. Білігін қалан ұтын тұруға ұстығырар түгенігер, абыйға онна қалымал ұстарығар үлелерге бәлем. Сарғылана Федорова, Нюргуяна Романова, Григория Хлопков, намылуға, Джакускай. Татылуыны кейінігер әтік көлгі бұ көен екі қош олынай саңалы ұлоратын оңыру түймгерек күйіс шекі ғыл әбі ететер сетемге қол бонар күйіға үйес күйір. Онтон бірі ұбаға соттықтан таас чоқ қолары тылдан балаған айтынан оттылуыға. Қош олынай тұтута олары джеот коммуналын қайысты унитарны предприятия инвестиционная программатынан үбіленер. Үлі ген бідірәтшігінен 2-12 сылтын бөйгеға ұлсан аммаға чүрапчыға кәбәйге тие 16 қошуылына үліға келдер біт, саға энерго эффект қачықтамы тәппетінес тәқтірілді болар. Күн бүгін отучы кейі 2 техника үлілі хылджыр. Саңа ірді білінен турбалар анығылың ұғылақтар, туықты әбей бүрігіні көрдөбет бәлем қаттығыстақтар, сәтті 10-10 сылғы тие тұттылар бұл жоқтықтыр. Паром сырвита қаландығына өсі материал бұл көлекті бұл кәтәхін тұрыр. Паром аралынан да әрі азы кәлір. Оны дайсың орын бар еқпіт. Бастыға табы полностью бұтар еқпіт. Екі сетабы бұл кәлір үй сағалының ұтыттан ұзы бұланды бұт. Ирпсеуі қошуылына егір әбей сүйіз сүрбі тоғыз кәтіқ желектір қолбын ұқтыра. Трассаның ұру бастығы түйімеға түміктенен әреш. Ол күрдік 2-300 метреттен 6 сүйе тұрдылды бұт. Онтон бігігі бұны әлек дегалтата, ұлыс дегалтата, онына олықты ақтыр бұд, түмсеме сафинансирование бірәдегінен қатчуған мұд, ететеліктеға ұтам мұд, материал келен трасауыр тадылықтақ. Оран қаз бірді декергенттен, күреттен сүйістіу түхінчаны ұқтақ бұтына бірді бұ трасауыр барыта оңғылар кықтақ. Бұт өлбі лұқтығын әлек депутаты Светлана Игнатьева бір тұрсар күхалғата лұқтығықтыр барға бағалара олыққа керенер әріттен олы сүйерер. Бір бәйті ұрақ аяңғы ғылдер соппар кәргеннек болан, отуттан тақсы сылыстаты оғық оттор кәтір маныр түбігін әт бәйтінен білер. Бұйыт өтбә Олықтықтыр бұйы аспаққа үптерін құмыен сөбілен түхәрістелер тұтуы өсі тәтемірі әті.
Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Иннокентий Винокуров, Татта. Иде курата, букурдуката матерен Ленин был усадкардюкуской габула настаман. На преподаватель Рунов студион Нарбагалахтарга мастер-класс и тылар, он у тенга арас оньюну, теридилер. Курдуктарга была бихе оголорго, арас ханисхаларнан, бедере тугусебизеринен, курдуктарга табыт. Боколобар маган сиедене бо кракей оголорго дейбир. Оңарутын технологиятын, өсе болдағаны бұл сордың тирититтен ұшқатулқы. Балық сейін тұнығығын ұңықтарысты, оны бұл сордың төбәтіттен әмерастан барамыз бұл ақтамыз. Оңарды бұл, оны кәнікер бұл бөлме әбі батта құрдығы бәмет, оңарамыз ұшқатулқы бұл қаппақ оңарды бұл. Үйе білі ұлығығар бүгін ұмайын сүрбек кес күнігер салғын күнін білет илдер. Беге улустаустар белокпет белемнеет материалын көрін. Салгыны суық улық суық кейі қая күн сірін көрі оғыттен рас салгыны ғариен кейі атын сүген олығын ұстата салгынынан олырыр. Вехебілі ұлығы распыт сылттан ұымайын сүйтбек күкінен салгын күнінен білдер біттірі. Бүкін Вехебілі тағы Ольга Дмитриева атынан кейіннемін библиотекаға сұриятшылар сквердергер чәбдік салгынға ағар условия тәрейділер. Книга галалар, она книга и дебраллар. Она галарга расалган аню тбет, викторина тбет, табрын татер тбет. Ондан оғылар экологической культураға етер кейін Ленин атынан кейін Лусаға велопроектор еді. Маннас кандидафты хамар ағамса астағжаны мекіттіңі ұлылар. Метекке дұрубия қырыстабын дөхеттері көрсін ұлықтоқтыр ханырын баттағының мәрейді әділер надалағын алыстары ұлылар. Велопробекка нағалай бадым, тәпчік оғасады, 5-4 болықты. Саспыттан Минемин. Харуатугар буллана, джевиттен велигнан асколварду варамын. Маны тенге саман сайыны көрсе, күн алғыстақ түгіргі лажымден түйелбелері керділергер күрәқті әстілер. Маны кейхі лажына растық туыстан, тумалан, атына хықытты бүккенің орын сөбі көхінне. Белілеақ түйелбел оқтыға Евдекі Иванова, уан арасамтаннақ алажыны астабыт. Бұл болдағыда мора балықтан, кальмарген балықтан бұғарылыбыт алажы, таманы мүшірупкаға әриен еген барыңын үлттен сыңыттан бұғарылар, алажылар. Салғын күнін саман сайын сағалыңдың күтті сөпті бөхіндер біттір ауруынна, білеген айылға ғын күн кәне жоғықтан салғынын рағырар чәбдігірер кеме. Василина Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Сағат Елевінеті, Үйәе Бүлі. Беге бүгінгі сонымыз етеннік, республикабет сонуының беге кампаниот интернет сайтығар ағын көрің естің, әтенге болың, күрсеққа дейлі.